ke atas umat-umat ini sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dalam permulaan ini bulan Ramadan, ingin saya nasihatkan diri saya dan juga para jemaah sekalian akan kepentingan untuk kita memahami maksud daripada puasa, supaya apabila kita memahami yang ini maksudnya, dapat kita mengusahakan atas maknanya. Dan maksud daripada kita melakukan ibadat puasa adalah bagaimana kita nak mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita nak mendapatkan ketakwaan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan melakukan ibadat puasa, kita dapat mendapatkan ketakwaan ini kepada Allah. Tetapi dengan syarat yang kita melakukan ibadat puasa dengan adab-adabnya. Daripadanya adalah kita menjaga anggota badan kita daripada melakukan maksiat, seperti mana kita berpuasa dan kita mengelakkan daripada makanan dan minuman. Begitu juga mata kita elakkan daripada melihat benda-benda yang diharamkan oleh Allah. Telinga kita hindarkan daripada mendengar benda-benda yang diharamkan oleh Allah, seperti mengumpat dan fitnah dan sebagainya. Dan begitu juga dengan anggota kita yang lain. Begitu juga penting untuk kita menjaga makanan kita. Apabila kita berbuka, ini pastikan kita berbuka dengan sebaik-baik makanan ini yang halal, dan kita elakkan daripada memakan makanan ini yang syubhah. Dan begitu juga insya-Allah kita menjaga amalan-amalan kita, solat yang 5 waktu. Begitu juga dengan solat sunat-sunat rawatib. Jangan kita tinggalkan lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan ini. Maka kita meraih ini peluang-peluang ini, memperbanyakkan ini kita membaca ini Al-Quranul Karim apa yang kita mampu. Dan begitu juga dengan zikir-zikir ini yang lain, yang seperti mana kita mengamalkan pada bulan-bulan ini yang lain. Maka dengan kita menghindarkan diri kita daripada makanan dan minuman, maka nafsu kita akan menjadi lemah. Dan dengan kita memperbanyakkan amalan kita, maka ia akan memperbaiki diri kita. Dan akhirnya insya-Allah Ta'ala kita akan mendapatkan ketakwaan ini daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah daripada maksud kita menjalani ibadat puasa ini di bulan ini Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, seperti mana kita pada tiap-tiap hari Selasa, saya menerangkan daripada kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam Sanusi, dan ia adalah dalam ilmu akidah. Jadi insya-Allah dengan masa-masa yang kita ada ini, kita akan teruskan daripada mana yang ini kita berhenti. Maka kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita ulang kaji sedikit. Kita pada pengajian kita yang sebelum ini, kita sedang membicarakan bahagian ini, yang mana penulis ini mengatakan wa kadza yastahilu alaihi ta'ala an la yakuna wahidan bi an yakuna murakkaban fi dhatihi. Daripada perkara yang mustahil ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala adalah Allah dirangkumi. Allah Subhanahu Wa Taala dirangkumi. Di sini penterjemah mengatakan tersusun daripada satu benda. Ini maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak dirangkumi dalam zatnya. Yang ini maksudnya dia tidak ada anggota. Wajib ini kita menafikan anggota bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia tidak dirangkumi ini oleh anggota. Dan seperti mana juga kita mengatakan dia tidak berbadan dan dia tidak mengambil tempat. Maka ini semalah daripada makna yang berkait antara satu dengan yang lain. Maka beliau tidak dirangkumi di dalam zatnya. Ini penulis ini mengatakan bi an yakuna murakkaban fi dzatihi. Jadi kalau kita lihat manusia dirangkumi oleh anggota dan juga benda-benda yang lain. Sebagai misal ini badan manusia ini kita dirangkumi ini oleh sel dan molekul. Dan begitu juga kita ada anggota, walaupun kita satu, tapi kita ada 2 tangan, kita ada 2 kaki dan sebagainya. Ini adalah anggota. Allah Subhanahu Wa Taala ini dia tidak dirangkumi oleh anggota, dan dia tidak dirangkumi ini oleh benda-benda yang lain. Au yakuna lahu mumasilun fi dzatihi au sifatihi. Maka tidak ada sesuatu yang sama seperti Allah Subhanahu Wa Taala dalam zatnya. Yakni maksudnya tidak ada sesuatu selain Allah yang sepertinya dalam zatnya. Dan ini bila kita mengatakan kita beriman ini bahawasanya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang melainkan Allah, maka hanya sahaja yang ini Allah Subhanahu Wa Taala yang ini disembah. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah ciptaan, selain daripada Allah adalah makhluk. Maka khaliq hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan segala-galanya. Maka
kita tidak boleh yang ini beriman ada sesuatu selain Allah yang sepertinya, yakni dalam segi zatnya. Maka ini adalah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah apa yang kita mengatakan menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan selainnya. Maka ini membawa seseorang Muslim yang ini kepada kesyirikan yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tidak ada mumasil bagi ini. Mumasil ini maksudnya satu yang sepertinya, fi zatihi, dalam segi zatnya ataupun dalam segi sifatnya. Di sini kita harus berjaga-jaga, sebab ada orang yang misalnya dia beriman bahawa Tuhan itu satu, akan tetapi dia beriman ada kuasa selain daripada kuasa Tuhan yang berfungsi, yang memberikan kesan. Maka ini kita mengatakan syirik dalam sifat. Syirik ini di dalam sifat. Syirik ini dalam zat, seperti mana kita mengatakan tadi, seorang yang beriman ada Tuhan selain Allah, yakni dalam segi zatnya, selain daripada Allah SWT. Ini adalah syirik dalam segi zat. Syirik ini dalam segi sifat, ini maksudnya satu orang ini beriman ada selain daripada Allah mempunyai sifat seperti Allah, yakni sama ada sifat ilmu ataupun sifat kudrat ataupun sifat iradah. Yakni dia mengatakan misalnya Allah ini menciptakan, maka benda ini juga ini menciptakan, dan dia mempunyai ini kuasa seperti kuasanya Allah. Dia dapat memberikan kesan walaupun ini tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini kita mengatakan dia telah terjebak di dalam syirik dalam sifat. Syirik dalam sifat, walaupun dia mengatakan Tuhan itu satu, tetapi yakni dia beriman dengan sesuatu selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang dapat memberikan kesan ataupun yang mempunyai sifat seperti sifatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah mustahil ini adalah daripada perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka benda yang diciptakan tidak boleh mempunyai sifat pencipta, sebab ini dia adalah makhluk. Maka segala-galanya dia memerlukan ini kepada yang menciptakan. Au yakuna ma'ahu fil wujudi mu'athirun, ataupun yakni ada dia beriman, satu orang ini beriman ini adalah daripada perkara mustahil, seperti mana kita mengatakan daripada perkara yang mustahil kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah seseorang itu yakni dia beriman ada sesuatu selain Allah yang memberikan kesan dalam perbuatannya, selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kesan dalam perbuatannya. Ini yang penulis ini mengatakan mu'assirun fi fi'lin minal af'al, daripada perbuatan, daripada segala perbuatan. Yang ini maksudnya kalau sekiranya seseorang itu beriman ada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala boleh memberikan kesan di dalam perbuatannya, yakni daripada dirinya sendiri selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ini kita mengatakan syirik dalam segi perbuatan. Dari syirik kita ada syirik dalam segi zat, syirik dalam segi sifat, syirik dalam segi perbuatan. Jadi syirik dalam segi perbuatan adalah seseorang itu yakni dia beriman, yakni dia dapat menciptakan perbuatannya sendiri dan dia yang dapat memberikan kesan. Yakni sebagai misal bila kita mengatakan ini misalan kita mengangkat ini pena ini, saya mengangkat ini pena ini. Ini sebelum ini saya telah membicarakan dalam masalah kasab bagaimana Ahlus Sunnah wal Jamaah menerangkan ini tentang perbuatan manusia. Maka kita mengatakan pada awalnya manusia tidak menciptakan perbuatannya. Manusia tidak menciptakan perbuatannya. Yakni bila saya mengangkat ini pena ini, bukan saya yang menciptakan perbuatan mengangkat pena, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menciptakan perbuatan ini. Maka kalau sekiranya seseorang yang mengatakan saya yang menciptakan perbuatan ini, saya yang memberikan kesan misalnya, maka ini terjebak ini dalam syirik ini di dalam perbuatan. Ini seperti mana yang kita mengatakan. Maka sebagai seorang mukmin wajib kita beriman bahawasanya selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat memberikan kesan. Maka ini adalah kita mengatakan prinsipnya. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat memberikan kesan. Manusia tidak dapat memberikan kesan, jin tidak dapat memberikan kesan, malaikat tidak dapat memberikan kesan. Segala-galanya adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni apabila kita mengangkat tangan kita, apabila kita meletakkan bawah, apabila kita bangun, apabila kita duduk, maka perbuatan ini semua diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ini menciptakan perbuatan dalam diri kita. Sama juga dengan jin, sama juga dengan syaitan, sama juga dengan malaikat. Semua ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat ini memberikan kesan. Maka ini adalah perkara yang sangat penting sekali untuk kita memahami ini dengan baik. Kalau tak ini ditakuti, ini kita akan keliru. Yang ini mungkin ada orang ini menyangkakan dia yang memberikan kesan, dia yang mempunyai kepandaian misalan, dia yang melakukan ini, dia yang melakukan itu. Maka ini adalah fahaman yang salah, fahaman yang bahaya. Itu sebab ini wajib kita mempelajari tentang ilmu akidah seperti ini.
Jadi yang memberikan kesan ini hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mungkin ada orang ini menanyakan, kalau sekiranya manusia tidak memberikan kesan dan manusia tidak menciptakan ini perbuatannya, bagaimana yang ini dia dapat? Bagaimana kita mengatakan manusia itu tidak dipaksa? Yang ini kita dahulu ini kita mengatakan manusia ini diberikan pilihan. Manusia diberikan pilihan, dan kita mengatakan perbuatan manusia ini diciptakan. Yang ini Allah Subhanahu Wa Taala dia menciptakan perbuatan kita. Jadi bagaimana kita mengatakan manusia itu diberikan pilihan, dalam masa yang sama kita mengatakan perbuatan yang ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sekali lagi saya ingin mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala yakni dia mengetahui pilihan yakni yang kita akan melakukan. Yakni Allah memberikan kepada kita daya untuk membuat pilihan. Daya yakni untuk membuat pilihan, dan Allah sudah mengetahui pilihan yang kita akan melakukan. Maka sebelum saya mengangkat ini pena ini, Allah Subhanahu Wa Taala sudah mengetahui yang saya akan mengangkatnya. Maka Allah menciptakan perbuatan ini. Apabila yang ini saya yang ini mahu ini mengangkatnya, maka Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan ini perbuatan yang ini mengangkat ini pena ini. Maka saya yang ini mengangkat ini pena ini, maka perbuatan mengangkat ini adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitu juga dengan semua yang ini perbuatan manusia. Semua yang ini perbuatan manusia kita mengatakan tidak ada pengecualian sama sekali. Semua perbuatan manusia adalah ciptaan ini Allah. Ciptaan ini Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita dari dalam ilmu akidah kita panggil ini masalah kasb. Kaf, sin, ba. Yakni kasb. Yakni kasb ini apa maksudnya? Ini adalah kita membicarakan tentang perbuatan ini manusia. Perbuatan manusia ini dalam istilah ilmu tauhid kita panggil kasbun. Manakala perbuatan Allah kita panggil fi'lun. Ini ada perbezaan dalam segi lafaz. Perbuatan Allah kita mengatakan fi'lullah. Perbuatan ini manusia kita mengatakan kasbul abd. Kita menggunakan perkataan kasbun. Ini kasbun ini maksudnya juga daripada makna ini perbuatan. Maka ulama kita membezakan di antara fi'il dengan kasb. Jadi sekarang bagaimana kita dapat memahami perbuatan kita? Yakni kita mengatakan perbuatan kita ciptaan ini Allah. Ciptaan ini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita nak melakukan suatu perbuatan, Allah menciptakan kekuatan dalam diri kita. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kekuatan dalam diri kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan perbuatan. Dan Allah menjadikan kekuatan yang diciptakan itu sebagai sebab ini bagi perbuatan tersebut. Jadi ini mungkin ada susah sikit ya. Sekali lagi ini saya ulang ya. Kita ada dua perkara yang ini di sini. Pertama sekali adalah Allah menciptakan kekuatan dalam diri kita. Kekuatan yang diciptakan. Nampak tak? Kekuatan ini yang diciptakan oleh Allah. Perkara yang kedua adalah perbuatan itu. Jadi sebagai misal, saya mengangkat ini pena ini. Saya mengangkat pena ini. Maka mengangkat pena ini adalah perbuatan. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan dalam diri saya kekuatan yang mana Allah menjadikannya sebab untuk saya mengangkat pena ini. Maka mengangkat pena ini adalah ciptaan Allah, dan kekuatan itu juga adalah ciptaan Allah. Maka ikatan di antara kekuatan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada saya dan perbuatan mengangkat pena, kaitannya ini kita mengatakan kasbun. Maka maksud daripada kasbun dia adalah ikatan daripada kekuatan yang diciptakan oleh Allah dengan ciptaan yang ini perbuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah menjadikan kekuatan yang diciptakan sebagai sebab ini untuk saya mendapat mengangkat ini pena ini. Tetapi pada hakikatnya maka kekuatan yang diciptakan daripada Allah dan perbuatan mengangkat pena juga adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kekuatan yang diberikan itu hanya sebab ini untuk mengangkat pena. Dia bukan kita mengatakan yang menjadi hakikat yang mengangkat ini pena tersebut, disebabkan kita mengatakan mengangkat pena itu adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah menjadikan sebab ini untuk mengangkat pena itu. Begitu juga kita mengatakan dengan perbuatan kita ini yang lain. Yang seperti kita berjalan dan kita duduk dan sebagainya, ini Allah menciptakan dalam diri kita kekuatan. Yang ini kekuatan kita dapat berfungsi. Maka yang memberikan kesan, yang menciptakan ini perbuatan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kekuatan yang diberikan itu adalah sebab ini bagi ini perbuatan. Sama juga seperti mana kita mengatakan misalan makanan yang kita makan ini dia tidak memberikan kepada kita kekenyangan.
Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menciptakan kekenyangan dalam diri kita. Tapi bila dia menciptakan kekenyangan adalah apabila kita memakan makanan. Apabila kita memakan makanan, Allah menciptakan kekenyangan. Apabila kita memakan makanan, Allah menciptakan kekenyangan. Maka Allah menjadikan sebab makanan sebagai sebab kita mendapatkan kekenyangan. Tetapi pada hakikatnya bukan makanan yang memberikan kepada kita kekenyangan, Allah ini yang menciptakan kekenyangan. Tapi seperti mana kita mengatakan, Allah menjadikan sebab, ya, makanan itu sebagai sebab. Sama juga bila kita melakukan perbuatan, Allah menciptakan dalam diri kita kekuatan dan dia menjadikan kekuatan kita sebab dalam kita melaksanakan perbuatan yang dia menciptakan. Jadi ini adalah cara yang kita memahami perbuatan yakni manusia. Apa yang kita panggil yakni dalam ilmu tauhid sebagai yakni kasbun. Selepas itu penulis ini mengatakan wa kadza yastahilu alaihi ta'ala ala ajzu an mumkinin ma, yakni mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat yakni melakukan sesuatu yang mungkin. Ini adalah mustahil. Yakni pada pengajian kita yang lepas, kita apabila membicarakan tentang ta'alluq yakni bagi sifat qudrah, kita mengatakan Allah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala berkait dengan benda yang mungkin. Kuasa Allah Subhanahu Wa Taala berkait dengan benda yang mungkin. Ia tidak berkait dengan benda yang wajib dan ia tidak berkait ini kepada benda yang mustahil. Ia hanya berkait ini dengan sesuatu yang mungkin, dan sesuatu yang mungkin adalah sesuatu yang menerima kewujudan dan ketiadaan. Ini adalah definisi bagi mungkin. Sesuatu yang menerima kewujudan dan juga dia boleh menerima ketiadaan, maka dia adalah perkara yang mungkin. Maka kuasa Allah Subhanahu Wa Taala dapat menciptakan benda yang mungkin. Maka mengatakan Allah tidak mampu menciptakan benda yang mungkin, maka ini adalah daripada perkara ini adalah daripada perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini kita lihat sebahagian ulama kita di dalam syarah ini bagi kitab ini Ummul Barahin, maka mereka ini membicarakan tentang apa yang disebutkan oleh ahli falsafah dahulu dan juga zaman sekarang, yang mana mereka beriman kepada tabak. Mereka beriman kepada tabak dan illah. Mungkin saya akan membicarakan sedikit tentang perkara ini. Sebahagian ahli falsafah mereka mengatakan yakni alam ini mempunyai kuasa. Maka ini adalah daripada masalah yang besar, ya. Mereka mengatakan alam ini mempunyai kuasa. Apa maksud alam ini mempunyai kuasa? Mereka mengatakan ini sebagai misal, makanan dapat mengenyangkan, air dapat menghilangkan haus. Yang ini maksudnya mereka mengatakan makanan ini ada kekuatan dalam dirinya sendiri untuk menghilangkan kelaparan. Air ada kekuatan dalam dirinya sendiri untuk menghilangkan haus. Maka tentu sekali kita dalam Islam kita mengatakan, barang siapa yang mengatakan ada perkara selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kesan, yang mempunyai kekuatan tersendirinya, maka ini kita mengatakan dia telah terjebak dalam syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab yang hanya memberikan kesan hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau sekiranya seorang manusia mengatakan alam ini mempunyai kuasa selain daripada kuasa Allah, maka dia telah terkeluar daripada agama Islam, kalau dia seorang Muslim. Maka kalau orang ini mengatakan misalan alam ini mempunyai kuasa, alam ini yang memberikan kesan dan sebagainya, ini dalam ilmu tauhid kita panggilnya fahaman tabak. Fahaman tabak ini dia adalah fahaman seseorang itu dia beriman kepada kuasa alam. Dan kita ada lagi satu fahaman yang dikenali sebagai al-illah, al-illiyun. Al-illiyun mereka sama seperti orang yang faham dengan fahaman tabak, akan tetapi mereka mengatakan kita meletakkan syarat bagi satu perkara ini untuk berlaku. Jadi kalau sekiranya mereka mengatakan api itu membakar dengan sendirinya, api ada kekuatan untuk membakar, api dapat memberikan kesan dengan sendirinya, akan tetapi mereka mengatakan ada syarat-syarat bagi perkara tersebut. Syaratnya adalah apabila kita membakar sesuatu, maka sesuatu itu tidak boleh ada perkara yang menghindarkan api daripada membakar, seperti apabila ada basahan dan sebagainya. Jadi beza di antara tabak dengan illah. Tabak ini adalah golongan yang beriman bahawasanya alam ini mempunyai kuasa selain daripada Allah. Manakala illah, mereka mengatakan yang sama, cuma mereka mengatakan bagi perkara tersebut untuk berfungsi mesti ada syarat-syaratnya, maka mereka meletakkan syarat. Ini beza di antara mereka yang berfahaman tabak dan illah.
Dan ini dalam kitab Qaidah Bahiyah, penulis Syekh Ahmad Dardir yang mengatakan, wa man yaqul bit tab'i aw bil illati fadhaka kufrun 'inda ahli al millati. Barang siapa yang beriman dengan tabak dan illah, maka itulah kekufuran yang ini di sisi Islam. Sebab ini seseorang itu dia telah beriman, ada perkara selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kesan. Selepas itu beliau mengatakan, wa may yaqul bil quwwatil muda'ati fadhaka bid'iyyun fala taltafiti. Barang siapa yang beriman kepada quwwatul muda'ah, ini adalah masalah yang di Mu'tazilah. Mungkin saya akan membicarakan sedikit sebelum kita berhenti. Kaum yang di Mu'tazilah, mereka mengatakan Allah yang ini menciptakan kekuatan yang tersimpan di dalam manusia apabila Allah menciptakan manusia, dan daripada kekuatan itu manusia dapat berfungsi. Maka ini adalah bid'ah dalam akidah. Seperti mana yang ni ulama kita seperti penulis ini kitab Qaidah mengatakan ini adalah satu perkara yang bid'ah dalam akidah, sebab yang ni mereka yang beriman bahawasanya manusia dapat menciptakan perbuatannya sendiri. Kaum Mu'tazilah berbeza dengan Ahlus Sunnah dalam masalah ini, dalam masalah kasab. Tadi seperti mana saya mengatakan, Ahlus Sunnah wal Jamaah bila mensyarahkan tentang kasab, seperti mana saya mengatakan tadi, kaum yang Mu'tazilah mereka mengatakan Allah yang ni menciptakan kekuatan yang disimpan. Ini mereka menamakan dia quwwatul muda'ah, kekuatan yang disimpan. Yang ni apabila Allah menciptakan manusia, Allah menciptakan dalam diri manusia kekuatan yang mana dengan kekuatan itu manusia dapat berfungsi. Yang ni manusia dapat berjalan, manusia dapat mengangkat, manusia dapat melakukan solat dan sebagainya. Jadi mereka mengatakan manusia dapat menciptakan perbuatannya sendiri daripada kekuatan yang diciptakan oleh Allah, yang disimpan oleh Allah apabila Allah menciptakan mereka. Maka kenapa kita mengatakan ini adalah fahaman yang salah? Sebab apabila mereka mengatakan manusia menciptakan perbuatannya sendiri, maka itu boleh berlaku bercanggah dengan apa yang dikehendak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab ini mereka dapat menciptakan perbuatan dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala tidak ada pilihan untuk mengizinkannya ataupun yang tidak mengizinkannya. Ini manusia dapat melakukan satu perkara bercanggah dengan apa yang dikehendak oleh Allah. Itu sebab ini ulama kita mengatakan fahaman ini kalau ia tidak bawa kepada kekufuran, maka ia bawa ini kepada bid'ah yang bahaya di dalam ini akidah. Jadi akidah Ahlus Sunnah ini wal Jamaah, kita mengatakan manusia tidak dapat menciptakan perbuatannya. Kita tidak membicarakan ini tentang quwwatul muda'ah, iaitu beriman bahawasanya Allah mensimpan ini kekuatan dalam diri kita dan kita dapat menciptakan perbuatan diri kita. Kita tidak mengatakan sedemikian. Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan manusia tidak dipaksa. Manusia diberikan pilihan, manusia diberikan daya untuk buat pilihan, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan perbuatan kita berdasarkan dengan pilihan yang kita melakukan. Maka pilihan kita mencerminkan perbuatan kita. Itu sebab kita mengatakan manusia tidak ini dipaksa, bahkan manusia dipertanggungjawabkan atas tiap-tiap perkara yang dia telah melakukan. Sebab ini perkara yang dia lakukan itu nisbah kepada dirinya sendiri. Dia balik ini kepada dirinya sendiri, sebab dia yang membuat pilihan untuk melakukan perbuatan itu. Allah Subhanahu wa taala menciptakannya, maka manusia bertanggungjawab ini atas tiap-tiap perbuatan yang dia melakukan. Maka di sini kita mengatakan manusia tidak dipaksa, bahkan manusia diberikan pilihan, dan segala-galanya berlaku dengan izin Allah, segala-galanya berlaku dengan ilmu Allah, dengan kuasa Allah dan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah yang ini menguji manusia dengan memberikan manusia pilihan untuk melakukan yang baik ataupun yang sebaliknya. Maka manusia akan diberikan pahala berdasarkan dengan pilihannya untuk melakukan ini kebaikan, dan manusia diazab oleh Allah Subhanahu wa taala atas pilihannya untuk melakukan keburukan. Maka perbuatannya mencerminkan pilihannya. Maka dengan ini insya-Allah ini kita berhenti di sini disebabkan masa, dan insya-Allah kita akan meneruskan pada masa yang akan datang insya-Allah, pada minggu yang akan datang insya-Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Rabbana taqabbal ma'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Khdim bisalihati amalan wa ajran Allah yakrim fadl subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.